Hayır. Bizi zorla götürüyorlardı. Bu iyi çocuk da bizi bunların elinden kurtardı. Dayan yiğit çocuk. De bana, kimsin sen? Ve oğlu Osman. Yanınıza gelen adamla ailesi kimdi? Teokles. Anladığım kadarıyla saldırganın hedefinde o varmış. Osman da aileyi kurtarmak için boyundan büyük işe kalkışmış. Babamın biraz dinlenmesi gerek. Yolda sizi ne diye kaçırdıklarını söylediler mi? Bir ipucu, bir isim verdiler mi? Dragos. Dragos diye bir adamdan söz ettiler. Babamı seni Dragos konuşturacak dedi. Dragos. Hiç duymadım. Ertuğrul Bey Moba'da istediğiniz kadar kalabileceğinizi söyledi. Şimdi iyice dinleyin. Sağ olun. Tanrı sizi korusun. Kaç itin canını aldınız İlbilge Hatun? Sağ kalan var mı? 8 saydık. Osman'ın okuyla yaraladıkları dahil hepsi öldü. Leşleri orada bırakıp yiğidini obaya getirdim. Tam vaktinde yetişip oğlumu kurtarmışsın. Allah senden de alplerinden de razı olsun Hatun. Eyvallah Ertuğrul Bey. Ama yiğitlik eden Osman'dır. O olmasaydı zavallı adamın ve ailesinin hali perişan olurmuş. Hala şaşarım o yaşta bir çocuğun buna nasıl cesaret ettiğine. Allah onu size bağışlasın beyim. Bu adamların kim olduklarını bilir misin? Kefereden olduğunu bilirim. Asker miydiler? Ahali kıyafetleri vardı lakin askerden farksızdılar. Beyim. Vuruşma Turna Tepesi eteklerinde olmuş Bamsı. Tez oraya varasın. Leşlere tek tek bakasın. Onların kim olduklarını, neyin nesi olduklarını öğrenmeden gelme Bamsı. Buyruk senindir beyim. Buyruk senindir.